Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nyi maˇ Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 23, 24 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ peꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te-oˆ. Mvuhˇ cha chiˉ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaˇ, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo Dave tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw te chehˇ ve htaꞈ ca nyi la ve aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw te paˍ awˬ hoˉ chi, aˬ miˍ lawˬ teˇ hkeh htaꞈ a yehˇ yehˇ ciˇ leh laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa neˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ ehˉ lo k'ehˉ nyi leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw te paˍ awˬ hoˉ chi, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh va va te maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh, Oˇ Dave, nawˬ kanˉ te g'a chehˇ-aw laˇ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve. A, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-aw, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ-aw, kanˉ te g'a chehˇ-aw tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw nyi paˍ chi g'aꞈ k'awꞈ caˉ k'ai ve. Chi pa taw kanˉ te geh te chehˇ ve awˬ chawˇ chi Dave meh ve chi hpaˇ htaꞈ na nyi ve, Nawˬ meh hk'aˬ hk'e te leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw gu paˍ awˬ hoˉ lonˉ-a nawˬ meh ca shiˍ daꞈ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Eˬ, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw gu paˍ chi, gu paˍ awˬ hoˉ lonˉ chi ve hpaˇ leh ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon laˬ ve 20 hk'awꞈ htaˇ, teˇ geh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh teˇ nyi ve 175 dollar g'a tuˬ awˬ pon, hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh maˇ heˆ. Aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw chi hk'aˬ hk'e te k'o daꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'o yeˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te ve. Chi pa taw yawˇ lehˬ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw gu paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kanˉ awˬ htaꞈ leuˉ leh shiˍ g'a na g'a tcuh laˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ ve mvuh ve chehˇ kuiˬ lo beuꞈ peuˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. G'aˇ hpfuhˇ g'a caˇ tuˬ ceh oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve hk'e ceh te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Kawˇlaˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ ceˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aw awˬ ceˬ cawˬ maˇ jaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ ve. Bon yehˬ teˇ maˬ hk'aw tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ ceˬ kaꞈ teˇ geh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve pa taw, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te kaꞈ, chi chaw yaˇ awˬ pon nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ. Awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yawˇ nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh nyi ma leˬ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te ve pa taw awˬ bon g'a ve laˇ k'oˆ ve chi na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ te te 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ le, 9 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ g'aˇ hpfuhˇ g'a htaˇ, awˬ leh meuˇ 5 naˍ riˍ te la ve kaꞈ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te taˍ ve chaw hk'e le teˇ htehꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ lehˬ kanˉ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Kuiˬ nyi naˍ paˆ shonˉ-ehˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, a shu yawˇ ve laꞈ kuˇ caˆ hkui kuˇ caˆ faˆ shaˍ dawˇ awˬ g'aˇ cuˇ leh, pfuhˇ caˇ ve, taˆ caˇ ve, chiˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, hkeuꞈ ve htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ chaw maˇ te gaˇ ve daˇ htiˇ g'awˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, shu maˇ te gaˇ ve yehˬ te kuiˬ awˬ, shu maˇ te gaˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ, shu maˇ te gaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ yawˬ baˬ kuiˬ awˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ awˬ ve g'a te caˇ ve awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ chaw k'o, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw mvuhˇ haw gawehˬ te hpaw meuˇ a leh chehˇ a ve kaꞈ, naꞈ meuꞈ taˍ teˇ ceuˬ ceh teˇ hk'e ceh bvuhꞈ a kaꞈ, tawˇ teˇ peuˬ ceh yaw a kaꞈ, hpu shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ kanˉ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. 9 naˍ riˍ, 11 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ, 5 naˍ riˍ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Kanˉ maˇ cawˬ leh mui jaw ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o, အလုပ်လက်မဲ့ k'oˆ ve le. Laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ maˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'aw caˇ ve, dawˆ caˇ ve, hiˉ caˇ ve, lu caˇ ve chi g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi hk'e ve shaˍ maˇ la k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ le ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ pa teˇ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ yawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi laˬ leh, lehˬ k'awꞈ tcuhˉ htaꞈ dawˆ hpehˇ dawˆ hteh leh aˉ hteꞈ juˇ hpehˇ aˉ leh saˍ kehˬ leh hpfuhˇ teˇ g'uiˬ leh hpfuhˇ teˇ g'uiˬ yuˬ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu maˇ heˆ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ mehˍ. Hk'o k'o, chaw hk'awˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon lehˬ, police paˍ leˆ naˉ taˍ nuꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a. Uˉ peunˍ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ-o ve pa taw, chaw yaˇ ca hk'aw caˇ ve, nyiˉ caˇ ve, baˆ caˇ ve, taˇ vaˇ taˇ vaˇ shu ve saˍ kehˬ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ hiˉ yuˬ ve, taˇ vaˇ taˇ vaˇ shu ve shi shehˍ hk'aw lo loꞈ-e leh ca g'a lehꞈ ve, taˇ vaˇ taˇ vaˇ shu aꞈ dawˆ pehˍ ve, mvuhˇ shawˉ te naꞈ law leh tcuh hk'aw laˬ ve chaw ve aˉ hteꞈ juˇ hpehˇ leh hpu guˇ piˇ hiˉ k'ai ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve, kanˉ maˇ cawˬ. Htaꞈ ma pa taw kanˉ maˇ cawˬ le. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, kanˉ te maˇ g'a leh awˬ g'aˇ tehꞈ ngaw ngaw hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, kanˉ maˇ cawˬ leh hk'aw caˇ naˆ caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh hk'e le. Chaw yaˇ lehˬ kanˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve tehꞈ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ lehˬ, kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a hpfuhˇ yuˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ teˇ ha pa pon teˇ ha pa ha pa hpfuhˇ caˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ naˉ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ yanˇ k'o 8 naˍ riˍ lehˬ, kanˉ te ve awˬ yanˇ shawˍ teh ve. Yaꞈ nyi paw sha ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, a suˉ yaꞈ htaꞈ teˇ nyi kanˉ te ve chi 8 naˍ riˍ maˇ heˆ 9 naˍ riˍ shawˍ teh laˆ, 10 naˍ riˍ shawˍ teh laˆ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ-oˬ. Oˇ ve chaw paw leˬ lawˇ paˇ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ maˇ te k'o, yawˇ hui kanˉ maˇ maˇ te g'a k'o, yawˇ hui hpu hk'a biˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te paˍ k'o, g'a hpu i jaˇ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ teˇ nyi kanˉ te ve, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ shawˍ teh laˇ ve maˇ hpu 480. 480 k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve Htaiˇ hpu ve awˬ hk'aˇ shawˍ k'o, teˇ nyi ve 50 baꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ yaˇ. Teˇ nyi kanˉ te ve 50 baꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Hehˉ paˍ hpfuhˇ aꞈ shawˍ k'o, le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, teˇ nyi ve 10 baꞈ kaꞈ maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ yaw hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ kaꞈ, a shuˉ yaꞈ ve kanˉ te paˍ ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ k'o, maˇ hpu teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ k'oˆ kaꞈ, Htaiˇ hpu k'o, 2000 tiˉ sheˍ ve a. Maˇ ca sha-o ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Kanˉ awˬ te shehˍ hpaˇ leh kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, kanˉ te paˍ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ te i k'o, chi maˇ heˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ te k'o awˬ hk'aw leh, teˇ htehꞈ k'oˆ leh shawˍ piˇ ve law. Hk'o k'o, teˇ nyi te ve yawˇ te ve lehˬ teˇ htehꞈ tiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˇ cawehˇ te laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chaw teˇ htehꞈ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ maˇ biˇ naˉ, 5 naˍ riˍ te la paˍ k'o, 6 naˍ riˍ k'o, g'a hpfuhˇ g'a k'o, 1 naˍ riˍ tiˉ g'a te hk'e kaꞈ teˇ htehꞈ g'a ve. 3 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ hk'aˬ mo maˇ g'a te, teˇ htehꞈ g'a ve, teˇ sha g'uˇ k'o teˇ sha g'uˇ paiˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ to te kaꞈ teˇ htehꞈ tiˉ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh te ve k'o lehˬ, awˬ hk'aˇ jehˬ leh teˇ htehꞈ g'a ve hk'e ceh ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hpfuhˇ leh te ve k'o, kanˉ awˬ lawn kaꞈ na g'a ve, kanˉ awˬ lawn kaꞈ shiˍ la k'o, awˬ nawˉ k'o a shu hk'aw kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la htaˇ, teˇ htehꞈ tiˉ maˇ heˆ. Laiˉ maˬ laiˉ maˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'e le. Teˇ htehꞈ maˇ hpfuhˇ hpfuhˇ-e ngaˬ hui kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ htehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Ngaˬ hui ve kanˉ te ve pa taw g'a hpuˇ g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ha pa hpu maˇ maˇ caˇ maˇ lawꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw lawꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ lawꞈ ehˉ piˇ laˇ ve, kanˉ te paˍ g'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ awˬ hk'aw leh g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ ceh, dawˇ nyi ma ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ ceh te ve, awˬ yanˇ kawˉ lawˬ ehˍ ceh te ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te ve chaw k'o a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon te ve pa taw, a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve kanˉ te ceh htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ hpu htaꞈ ceh taˇ nyi. Kanˉ te ve awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh te k'o, ngaˬ hui a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve, teˇ htehꞈ loˍ k'o, yaꞈ nyi teˇ htehꞈ loˍ k'o, nawˬ aꞈ teˇ htehꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi caˇ k'o hk'aˬ ma peuˬ tuˬ le. Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi caˇ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ le. Aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi caˇ hk'aˬ ma peuˬ le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi caˇ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ le. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Europe mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi caˇ k'o hk'aˬ ma peuˬ tuˬ le. Kaoˍliˇ le, Korea leh Japan hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi k'o hk'aˬ ma caˇ lawꞈ ve le. Maˇ shuˍ daꞈ, mvuhˇ miˬ a shuˍ leh maˇ shuˍ daꞈ. Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ caˇ ve leh haˍ g'awˇ caˇ ve chaw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ haˍ g'awˇ k'o nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ caˇ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ te ve htaˇ nyi ma pfuhˇ leh te k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon aꞈ caˇ ve yoˬ. Leuˉ leh bon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ awˬ bon aꞈ caˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ piˇ ga piˇ a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ. Teˇ ha pa caˇ maˇ g'a, teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ awˬ leuˉ caˇ maˇ g'a. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, chi teˇ hkui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ a pa hpfuhˇ g'a maˇ jaˇ ve lehˬ, shu maˇ heˆ taˍ naˉ ngaˬ kaꞈ ngaˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Lehˬ maˇ hpfuhˇ shehˆ shehˆ leh ngaˇ meuˍ oˇ k'o maˇ awˬ maˇ nga e naˉ, awˬ shehˉ k'aw la k'o jaˇ jaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htehˇ hpfuhˇ a shawˍ k'o, htehˇ hpfuhˇ a shawˍ k'o, shehˆ hpaˇ ngaˇ lawehˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Shehˆ hpaˇ ngaˇ lawehˬ hk'e ceh naˉ shehˆ shehˆ ngaˇ meuˍ oˇ k'o, hehˉ paˍ hpfuhˇ a shawˍ k'o, hk'aˬ ma ehˍ k'ai tuˬ le. Hehˉ paˍ hpfuhˇ hk'aˬ nyi hiˉ ehˍ g'a tuˬ ve le. Teˇ hiˉ k'o ngaˇ meuˍ k'o, hk'aˬ ma ehˍ g'a tuˬ ve le. Ngaˇ hiˉ hkawꞈ hiˉ ehˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Caˇ ve awˬ lawꞈ awˬ la k'o k'o caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma pfuhˇ a leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma te le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon htaꞈ ceh cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, taˇ leuˉ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ maˇ g'a te leh, teˇ taw ceh g'a te la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, teˇ nyi awˬ pon hk'a lawˬ ehˍ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ, nyi ma pfuhˇ a leh te ve chaw leh a pa hpfuhˇ g'a ve hk'e ceh oˉ k'oˍ poˬ lawˬ ehˍ ceh te ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ lawˬ. Nyi ma pfuhˇ a leh hk'a dehꞈ te ve chaw k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ ceuˬ g'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. G'a hpfuhˇ awˬ pon ceh te leh te gaˇ maˇ te gaˇ te ve k'o kaꞈ, shu maˇ haꞈ leh shu maˇ caˍ maˇ taw ve pa taw, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ kaꞈ, bon kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ a leh te g'a caˇ ve awˬ bon aꞈ caˇ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ a leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma pfuhˇ a leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ caˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ hk'a te kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh, hk'a te ve hk'a peu-eˬ daꞈ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ awˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a chehˇ kaꞈ yawˇ lehˬ aˉ yanˇ taˆ la leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ caˇ hawˍ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, nyi ma pfuhˇ a leh te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˇ hinˉ g'a paˍ k'o ngaˇ hinˉ g'a tuˬ te ve, nyiˇ hinˉ g'a paˍ k'o nyiˇ hinˉ g'a tuˬ te ve, chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ caˆ cawˇ ve pa taw, yawˇ hui ca g'a ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ ve hk'e le. Awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ caˆ maˇ cawˇ ve teˇ hinˉ g'a paˍ geh ve kaꞈ yuˬ tawˆ piˇ leh hkeu piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve awˬ bon piˇ laˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw oˇ hk'e te keu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ maˇ nyi, nyi ma pfuhˇ leh te ve k'o, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ ve te kanˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon kanˉ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te-oˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui g'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ ce maˇ yawˇ k'ai leh g'a te laˬ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ shawˍ leh, nyi ma pfuhˇ leh, nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ na g'a ve, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ puiˉ la ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, dawꞈ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ ve, chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ ma, ngaˬ hui ve awˬ maˉ paˍ, ngaˬ hui ve yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve pa taw, nyi ma k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ yaw yaꞈ tuˬ, dawˇ nyi ve maˇ dawˇ hpiˆ tuˬ, mehˆ shiˍ nyi ve maˇ yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to k'ai hkui sheh k'ai ve, laꞈ sheh shu htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, iˉ laˇ k'oˆ ve, iˉ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ, ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ shu tiꞈ pehˇ ve, shu tiꞈ pehˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ hk'aˇ suh ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, daꞈ ve yehˬ lo, daꞈ ve yehˬ lo laˬ chehˇ tuˬ ve, yawˇ shehˍ yuˬ leh, yawˇ shehˍ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ tuˬ ve, oˇ taˍ ve htaꞈ, oˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ hpaw baˬ ve, yawˇ hpaw baˬ ve, awˬ maˇ cawˬ hk'oˆ, awˬ maˇ cawˬ hk'oˆ yawˇ g'a peuˬ ve, yawˇ g'a peuˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, daꞈ ve yehˬ lo, daꞈ ve yehˬ lo laˬ chehˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, Awˬ pa geh lo, Awˬ pa geh lo yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, te tuˬ laˇ ve, te tuˬ laˇ ve, awˬ jawˇ hk'aw lo, awˬ jawˇ hk'aw lo mui chehˇ peuˬ ve, mui chehˇ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, daꞈ ve yehˬ lo, daꞈ ve yehˬ lo laˬ chehˇ tuˬ ve, bon shiˍ hui ve, bon shiˍ hui ve, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ htaꞈ piˇ ve, awˬ hkawˇ na leh, awˬ hkawˇ na leh nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ geh chehˇ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaˇ, nawˬ chi nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaꞈ hui, mvuhˇ naw yaꞈ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw